Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кунта ятарлӑ тумсӑр тата противогазсӑр кӗме юрамасть. Анчах сывлӑхшӑн нимле хӑрушлӑх та ҫук теҫҫӗ цехра ӗҫлекенсем. Живопиҫ те, графика та ӳнер музейӗ пӗр художникӑн тӗрлӗ жанрлӑ куравне чӗнет. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн суйлавне пилӗк кандидат хутшӑнӗ. Суйлав кампанийӗн йӗркипе паян журналистсене паллаштарчӗҫ. Республикӑра пурӑнакансене тӗрлӗ ыйту кӑсӑклантарать. Пӗрне ҫурт-йӗр, теприне спорт лапамӗ кирлӗ. Виҫҫӗмӗшӗ газ кӗртесшӗн. Ҫак ыйтусемпе вӗсем паян Михаил Игнатьев патне йышӑну пӳлӗмне пычӗҫ. Алексей Петров Елчӗк районӗнчи Колос хуҫалӑхра агроном пулса ӗҫлет. 2011 ҫултанпа тӑлӑх ачасене ҫурт уйӑрмалли программӑпа черетре тӑрать вӑл. Ҫак ыйтупа Михаил Игнатьев патне пынӑ. Елчӗк салинче ҫурт ҫӗклеҫҫӗ. Подрядчиксем йӗркеллӗ ӗҫлесен авӑн уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫавӑнти пӗр хваттерне сана парӗҫ, терӗ ӑна Михаил Игнатьев. Чӑваш Енре ҫулсеренех тӑлӑх ачасене валли ҫурт-йӗр ҫӗклеҫҫӗ. Юлашки виҫӗ ҫулта ҫак тӗллевпе хыснаран пӗр миллиарда яхӑн уйӑрнӑ. Волковсен ҫемйи те ҫурт-йӗр ыйтӑвӗпех килнӗ. Канаш районӗнчи Шӑхасанран вӗсем. Пилӗк ача пӑхса ӳстереҫҫӗ. 60 тӑваткал метр лаптӑклӑ ҫуртра пурӑнаҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемье программӑпа усӑ курса вӗсем хваттер илесшӗн. Черетре пӗрремӗш тӑраҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫемье Ҫӗнӗ ҫула 66 тӑваткал метрлӑ хваттерте кӗтсе илессе шантарчӗ. Екатерина Иванова Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫре мӑшӑрӗпе виҫӗ ача пӑхса ҫитӗнтерет. Пӗр пӳлӗмлӗ хваттерте пурӑнать ҫемье. Ҫӗнӗ ҫурт ҫӗкленӗ пулин те газпа шыв ҫукки унта куҫма чӑрмав кӳрет. Ҫавна май Екатерина поселокри Светлая, Дальняя, Кедровая тата Весенняя урамсенче газ кӗртме ыйтать. Михаил Игнатьев ҫак ыйтупа хутсем хатӗррине, ҫитес ҫулхи ҫур ҫуллӑхра ку урамсенче газ пуласса шантарчӗ. Элӗк районӗнчи Вутланра ҫул-йӗр ҫук. Ирина Митрофанова ял ҫыннисен нуши-терчӗ пирки Михаил Игнатьева каласа пачӗ. Кӑҫал ку район хыснине 34 миллион тенкӗ ытла укҫа панӑ. Ҫавна май хӗл лариччен унта ҫул пулассине шантарчӗ Михаил Игнатьев. Шупашкарта пурӑнакан Вера Афанасьева вара Университетская урамри саккӑрмӗш ҫуртра пурӑнакансен ячӗпе Михаил Игнатьева тав тума килнӗ. Ҫурт умӗнчи лаптӑка илем кӳме пулӑшнӑ вӗсене. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев хуласемпе саласене илем кӗртес ӗҫ малалла та тӑсӑласса шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ Шупашкарти Химпромӑн аллӑмӗш цехӗнче пулчӗ. Хӑрушсӑрлӑх правилисене мӗнле пӑхӑннипе кӑсӑкланчӗ. Химпром республикӑри чи пысӑк предприятисенчен пӗри. Аллӑмӗш цехра хӑрушсӑрлӑх правилисене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Кунта ятарлӑ тумтирсӗр тата противогазсӑр кӗртмеҫҫӗ. Цехра водород пероксичӗ туса кӑлараҫҫӗ. Ҫак хутӑшпа кӗпе-йӗм ҫумалли порошок тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл пулӑшнипе хут тата пир-авӑр шуратаҫҫӗ. Пӗр талӑкра кунта 200 тонна яхӑн водород пероксичӗ калӑплаҫҫӗ. Цеха автоматика хатӗрӗсемпе тивӗҫтернӗ. Вӑл ӗҫ йӗркине минутсерен, ҫеккунтсерен тӗрӗслет. Заводра вӑй хуракансем ҫӗнӗлӗх ӗҫ хӑвӑртлӑхне ӳстерме пулӑшнине палӑртаҫҫӗ. Надежда Пазиткина акӑ кунта 30 ҫул ытла ӗҫлет. Паян ӗҫ чылай ҫӑмӑлраххине, хӑрушсӑрлӑх енчен шанчӑклӑрах пулнине палӑртать. Ӗҫ тухӑҫлӑхӗ ӳссе пырать. Малтан эпир анализсене, эп хам аналитика пирки раскалав, алӑпа тӑваттӑмӑр. Майӗпен веҫ компьютер, хроматографсем халь пирӗн лабораторинче. Унтан хроматографсем компьютерсемпе килеҫ. Ӗҫ хӑвӑртрах пырать. Кунта пирӗн нимле хӑрушӑрлӑх та ҫук. Калап-ха, пӗтӗм мӗнсене веҫ компьютер пӑхса тӑрать. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев малашне Химпром хими отраслӗнче малтисен ретӗнче пуласса шаннине палӑртрӗ. Тепӗр икӗ ҫултан кунта ҫӗнӗ цех хута каймалла. Пысӑк хӑватпа ӗҫлекенскер 50 тонна яхӑн водород пероксичӗ туса кӑларӗ. Предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн Михаил Игнатьев кунта вӑй хуракансемпе те тӗл пулчӗ. Вӗсем пӗлтӗрхине тӑрсассӑн 11% хӑпарни ҫук-ши? Малаллахи перспектива питӗ лайӑх. Ҫавӑнпа та эпӗ кӑмӑллӑ. Ӗҫ вӗсене килӗшмесессӗн, ҫакӑнта вӗсем ӗҫлеме хӑраҫ пулсассӑн, вӗсем вунӑ ҫул та ӗҫлемеҫҫӗ, пилӗк ҫул та ӗҫлемеҫҫӗ. Пӗр ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн тухса пӑрахса каяҫҫӗ. Кунта ашшӗ-амӑшсем анчах мар, ывӑлӗсем ӗҫлеҫҫӗ, мӑнукӗсем ӗҫлеме килнӗ, трудовой династисем йӗркеленсе лайӑх пыраҫҫӗ. Заводра ӗҫлекенсене спутник хулана тирпей-илем кӗртес ыйту кӑсӑклантарчӗ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес виҫӗ ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкарта 100 ытла ҫурт картишне юсамалла. Хулан юбилейӗ тӗлне вара вуннӑмӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнче ҫула реконструкци тумалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев Шупашкарти предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Малтанах вӑл «Каскад» наукӑпа производство предприятийӗнче пулчӗ. Кунта 1991 ҫултанпа электротехника тата машиностроени валли приборсем калӑплаҫҫӗ. Заводри продукцие Раҫҫейри 300 хулана тата никама пӑхӑнман патшалӑхсен предприятисене ӑсатаҫҫӗ. Производствӑра ҫӗнӗ техникӑпа усӑ кураҫҫӗ. Вӑл ӗҫе чылай ҫӑмӑллатать. Станок ҫӗнӗ. Молодец. Пӗтӗм ҫӗннисем куна нормально. Предприятире вӑтамран 80 ҫын вӑй хурать. Ытти ҫулхи кӑтартупа танлаштарсан кӑҫал ӗҫ укҫи 10% яхӑн ӳснӗ. Михаил Игнатьев кунта ӗҫлекенсемпе тӗл пулса калаҫрӗ. Вӗсене ача садӗнчи черет, ҫул-йӗр ыйтӑвӗсем кӑсӑклантараҫҫӗ. Предприятире ӑста специалистсем вӑй хураҫҫӗ. Ҫакӑ та ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерет. Малалла Михаил Игнатьев Ильенко ячӗллӗ Элара ӑслӑлӑхпа производство комплексне ҫитсе курчӗ. Ку республикӑри социаллӑ пӗлтерӗшлӗ предприятисенчен пӗри. Комплексра ҫар тата граждан авиацийӗ валли кӑткӑс приборсем туса хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсемпе Су, МиГ, Ту модификациллӗ самолетсем ҫинче усӑ кураҫҫӗ. Чукун ҫул транспорчӗ валли хатӗрлекен пайсене чикӗ леш енне те ӑсатаҫҫӗ. Паян кунта 4000 ытла ҫын ӗҫлет. Предприятире вӑй хуракансене ытларах социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене хута ярасси кӑсӑклантарчӗ. Михаил Игнатьев республика правительстви те, Чӑваш Енре пурӑнакансем те экономикӑна аталантарас тӗлӗшпе тухӑҫлӑ ӗҫленине палӑртрӗ. Эппин, социаллӑ тытӑм та аталанӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов. Кӑҫал Чӑваш Енри ялсенчи ҫулсене юсама федераци бюджетӗнчен 17 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Пӗтӗмпе ял ҫулӗсене юсаса ҫӗнетме 4 миллиард ҫурӑ уйӑрӗҫ. Ҫак укҫана 52 регион тивӗҫӗ. Вӗсенчен 17 миллионне Чӑваш Республики. Ҫакна Дмитрий Медведев премьер-министр хӑйӗн хушӑвӗпе ҫирӗплетнӗ. Палӑртнӑ ӗҫсене ял территорийӗсене 2014, 2017 ҫулсенче аталантарасси федераци программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫлӗҫ. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Енре республика Пуҫлӑхне суйлӗҫ. Ҫавӑн пекех муниципалитетсенче те депутатсене палӑртӗҫ. Кӑҫалхи суйлав йӗркипе паян журналистсене паллаштарчӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн суйлавне 5 кандидат хутшӑнӗ. Малтанах 12 документсем тӑратнӑ пулнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн суйлавне хутшӑнас текенсен сахалтан та 287 депутата е ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсене шаннине ҫирӗплетсе алӑ пустармалла пулнӑ. Ҫиччӗшӗ ҫак ӗҫе пурнӑҫлайман. Чи малтан республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев регистраци тухрӗ. Унтан «Справедливая Россия» партирен Олег Николаев тата ЛДПРтан Константин Субботин. Паян Коммунистсен партийӗнчи Валентин Шурчанов тата Пенсионерсен партийӗнчи Валерий Сапожников та кандидат удостоверенийӗсене илчӗҫ. Маншӑн паян ҫав тери хумхануллӑ вӑхӑт. Эп пӗлмен те ҫавӑн пек хумханасса кунта килес умӗн. Мӗншӗн тесен эпӗ чи малтан калатӑп, пенсионерсен партийӗ пӗрремӗш хут тухрӗ. Эпир тухрӑмӑр ҫак партине халӑх пӗлтӗр тесе кӑтартасшӑн. Мӗншӗн тесен пенсионерсем ҫав питӗ вӑйлӑ ӑру. Эп аслӑ тӑрӑх 39 пенсионер пирӗн республикӑра. Хамӑр ӗҫленӗ чухне эпир пурте пенсионерсен прависене, интересӗсене хӳтӗлеме тӑрӑшатпӑр. Пирӗн коммунистсен мӗнле ӗҫсем суйлав вӑхӑтӗнче? Пирӗн ҫынсен пурнӑҫ шайне ҫӗклемелле. Республика Россия Федерацийӗнче маларах утса пыма пулмалла. Ҫавӑнпа чӑннипе каласан промышленность, ял хуҫалӑх, унтан строительство, банк, финанс ӗҫӗсене илсессӗн пӗтӗмӗшпех эпир питӗ хамӑр предложенисене, вот хамӑр мӗнле сӗнӳсене хатӗрлесшӗн и ним те пытарса тӑмастӑп. Эп пӗтӗм кандидатсене хамӑр коммунистсен партийӗн сӗневсене парасшӑн те. Муниципалитет депутачӗсен кандидачӗсен ҫурла уйӑхӗн 3-мӗшӗччен регистраци тухмалла. Хальлӗхе суйлава сакӑр парти хутшӑнни паллӑ. Пӗр мандатлӑ округсенче 5-10 кандидат. Регистраци тухнӑ хыҫҫӑн кандидатсем халӑхпа тӗлпулусем ирттерме пултараҫҫӗ. Клубсемпе тата халӑх йышлӑ пуҫтарӑнакан вырӑнсемпе усӑ курма чармалла мар вӗсене. Унсӑр пуҫне кандидатсемпе суйлав комиссийӗ пӗрлехи мероприятисем йӗркелӗ. Ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗччен массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче агитаци пуҫланать. Кӑҫалхи ҫӗнӗлӗх радиопа телевиденири пӗрлехи. Пӗрлехи кӑларӑмсене шаннӑ ҫынсем мар, кандидатсен хӑйсен хутшӑнмалла. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче суйлава килейменнисем хӑйсен шухӑшне маларах пӗлтерме пултарӗҫ. Суйлав кунхине Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Ҫӗрпӳре бюллетеньсене ятарлӑ комплекссем шута илӗҫ. Участоксенче камерӑсем пулмӗҫ, ку ытла тӑкаклӑ. Пӗтӗмӗшле суйлав валли 55 миллион тенкӗ тӑкаклама палӑртнӑ. Ытларах пайӗ – суйлав участоксенче ӗҫлекенсене тӳлеме. Ҫак эрнере аслӑ шкулсем пӗрремӗш курса вӗренме кӗнӗ студентсен ячӗсене пӗлтерӗҫ. Ыран тӗллевлӗ вӗренме кӗрекен тата ҫӑмӑллӑх квотипе усӑ куракансен документсен оригиналӗсене тӑратмалла. Утӑ уйӑхӗн 30-мӗшӗнче вӗсен списокӗсене сайтра е вӗренӳ заведенийӗ умӗнчи пӗлтерӳ хӑми ҫине ҫакӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн 3-мӗшӗнче пӗрремӗш списокпа вӗренме кӗрес текенсен документсен оригиналӗсене килсе памалла. Тепӗр кунах вӗренме кӗни ҫинчен хушу кӑларӗҫ. Пӗрремӗш курс студенчӗсен 80 процентне палӑртӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн 4-мӗшӗнчех иккӗмӗш тапхӑр пуҫланать. Списокран приказпа ҫирӗплетнисене кӑларса студентсен тепӗр 20 процентне палӑртаҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн 6-мӗшӗнче пурин те документ оригиналӗсене тӑратмалла. Кописем тӑратнисем малалла конкурса хутшӑнмаҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн 8-мӗшӗнче юлашки хушу тухать. Рособрнадзор документсем тӑратнӑ вӑхӑтра уйрӑмах тимлӗ пулма сӗнет. Аслӑ шкул сайчӗ ӗҫлемесен, мӗнле документсем илсе килмеллине, вӗсен йӗркине палӑртман пулсан, хушусене ҫирӗплетнӗ йӗркепе пӗлтермесен кун пек вӗрентӳ заведенийӗсенчен асӑрханмалла. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен абитуриентсем валли хӗрӳ лини ӗҫлет. 8 495 539 55 20 номерпе аслӑ шкула вӗренме кӗресси пирки кирек мӗнле ыйтӑва уҫӑмлатма май пур. Комсомольски салинчи пӗрремӗш шкул вӗрентекенӗ тӗлӗшпе приговор вуланӑ. Ӑна ҫул ҫитмен ачасене тӗрӗс воспитани паманшӑн айӑпласа 3 ҫул условлӑ майпа ирӗкрен хӑтарма йышӑннӑ. Аса илтеретӗп, Людмила Максимова Комсомольскинчи пӗрремӗш шкулта кӗҫӗн классене вӗрентнӗ. Вӑл урок вӑхӑтӗнче ачасене ҫӳҫӗнчен туртнӑ, линейкӑпа, ручкӑпа, аллипе ҫапнӑ, пичӗсем ҫине маркерпа паллӑсем лартнӑ, ҫӑварӗсене скотчпа хупланӑ. 28 ҫулти вӗрентекен хӑй айӑпне йышӑнман. Ун сӑмахӗсем тӑрӑх вӑл ачасенчен мӑшкӑламан, вӗсем ҫакна вӑйӑ пек ҫеҫ йышӑннӑ. Хӗрарӑма 3 ҫул условлӑ майпа ирӗкрен хӑтарнисӗр пуҫне 2 ҫуллӑха вӗрентекенре ӗҫлеме чарнӑ, 50 пин тенкӗ штраф тӳлемелле тунӑ. Чӑваш Республикин Аслӑ сучӗ приговора улшӑнусӑр хӑварнӑ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ Сергей Андреев куравне йыхӑрать. Ӳнерҫӗ 50 ҫул тултарнине халалланӑ ӑна. Художникӑн пурнӑҫӗнчи тӗрлӗ тапхӑрти, тӗрлӗ жанрлӑ произведенисене курма пулать унта. Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ Сергей Андреев хӑйӗн ӗҫӗсенче ялти пурнӑҫа уйрӑмах ӑшшӑн сӑнласа парать. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художникӗн Александр Федосеевӑн вӗренекенӗ пулнӑ май Андреев кӑранташ, кӑмрӑк, сепия техникисене малалла аталантарать. Графикӑпа ӗҫлекен сахал пулнӑран ку курав уйрӑмах пӗлтерӗшлине палӑртаҫҫӗ музей ӗҫченӗсем. Ҫакӑн пек лайӑх основательный фундаментальный академический техникӑсем ҫухалнӑ теме те пулать. Кун пек ҫак техникӑпа ӗҫлекен художниксем Европӑра ҫуккӑ. Раҫҫей художникӗсен союзӗн членӗ Сергей Андреев тӑтӑшах тӗрлӗ куравсене хутшӑнать. Унӑн ӗҫӗсене Чӑвашра кӑна мар, ытти регионсемпе ҫӗршывсенче те хак параҫҫӗ. Пӗрле ӗҫлекенӗсем художник сӑпайлӑхӗпе ҫут тӗнчене хӑйне евӗрлӗ туйма пултарнине, картинӑсем тарӑн шухӑшлӑ пулнине хаклаҫҫӗ. Но ӗнтӗ пӑхатӑн вӗт кашни путекӗ хӑйӗн сӑнарӗ. Вот ҫынсемпе те танлаштарма пултарать ҫак путексене ҫынсемпе те танлаштарма пултарать. Кашнин хӑйӗн характерӗ, сӑнарӗ, хӑйӗн ӗнтӗ эмоцийӗ. Ну вот. Ҫавӑнпа юнашарах он кивӗ самоварсем вӑл Космодемьянскинче пӗр картишӗнче тӑванӗсем патӗнче ӳкернӗ картин. Вот ҫакӑн пек кивӗ самоварсем, подстаканниксем, ҫерҫи унта ларать, ӗнтӗ примус. Вот ҫавӑн пек кивӗ япаласем ведь пурте куратпӑр эпир. А мӗнпур ӳнерҫӗсен ҫавӑн пек ҫав кивӗ япаласенчен натюрморт туса ӳкерес кӑмӑл, наверное, тухмасть. Сергей Станиславович ӗлӗкхи пурнӑҫпа паянхи кун шайлашӑвӗ графикӑра ҫеҫ мар, живопиҫре те сисӗнет. Академи шкулӗн йӑли-йӗркине, аталанӑвӗпе паллаштаракан курав ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.